Chinyangla khütsale, tange ihsanü Christmas ba tsü aikyo dosü mülung sokhangla, mahkhangla, khitsanü mükünyang khangla, ihsa te Christmas tsü mükyore, atsüko chinyangla, athrerü, khingkurü, linga khi totanü, khi khüdu ihsanü ta thsanung, ihsanü akhabesü thsachiku, ihsa khishikhi, tsi anyüpa nyüreba tharo, 276, 276, ihsa khishikhi, wakhi, tsi anyüpa nyüreba tharo. Atsü khüdu ko thünye du thsanung, khüdu ko thünye, ko atikeh tsü khingkurünü tikehnung. Khingkurünü tikeh ya thsade loli tsü cross tsü athrerünü thsanung. Atsüko khingkurünü khüdu ko thünye. Atsüba desü athrerünü loli. Atsüta thsanung. Atsüko khingkurünü khode thsanungnü atsütade athrerü müyanung. Athrerüti khode nührü part ronung loli atsütade do nührü yanung. Müso, tsara tsaku, Jisu ihrü anü ko yutsila, Abüdongba, khütubinü, yuje la künyang tanü, anü la künyang tanü, kukhi nübi akang, tsungti yoba changba, Khrista akohba khehla khakuchicho, dangkhidangnangre, uwa Tsingrangre, apümnü nü lümchoro sü thsaang. Amen. Chünyelang ihsa te Tsingrangbarü yu khüdu changdanyeba tsü Johan, yusi atsa Johan thürükeh arüh sangreba thüro. First John chapter 18 verse 36. Khüdu asi azengtacho lanü, ahi azengtacho lanü, Daniel wakha thünye arüh thüre asang lanü thüre müjü. Daniel chapter 7 verse 13 and 14. Atsüla tsünü Tsingrangbarü yu ihsa te akyo changdanyere. Ihnü Daniel thünye arüh thüre asang tsü ta khire. Hiba müngucheh la ihnü nyitsarü tsurü khüdu kyo ngucho. Abi tsü nyükhinü shütiba iyanglang chürocho. Ko limih yangliti, ahungti ko yuchotinü abi tikehsohnung. Abi khyang tase athichi ko yangthsaba tase jücho. Abi tase lede linung ko abi yanglih khodesü müchangkanung, khodesü müchangkanung. Johan thürükeh arüh sangreba thüro. Jisu-nü yocho, I yanglih hiba limih yo mah, I yanglih hiba limih yoerelang. Jihudarü khehlanü I müjünung nengdang I monotinü khatabai, ta I yanglih tsü hiba limih yo mah. Jisu-nü tsitsanü abi yanglih tsü khinang ihsa te yocho hila ihsanü khütang tsü müngure, ngure. Hiba BC tsi thüro la Jisu Khrista ronung tsi thüro lide choyoba khüdu, Jisu Khrista rokonü nguchiba khüdu ihsanü hila ngure. Hi yu anyüh hi kita rode, yu khüdu hita ihsa chama yu khüdu ta lümchehre. Ko atsüba yu tsü ihsa threza lazarütinü te mümüdhenung kohle. Tange chama yu tsünü hita yu khüdu, choyo yu khüdu, hita Sangtam Proverbs tsünü ta yo lile. Shümüsü kehsehcho tinü uha, müpsehcho ungthring fü chingre. Shümüsü kehsehcho tsünü uha, müpsehcho tsü atsünung shing ihsa fü tsü chingre. Atsü atüzü tsü aning amüla thsaba achingcho azikyah tu thsaba ko aning azikyah thsaba achingcho adiu thsaba. Te atsü atüzü chore. Khütang aning la thichi hichiba tu mükangba. Tange aning aikyo konü achingcho khütang tsü finishing tsü khodesü müchangka nguchiba te tsü atsüba tsü ihsa Sangtam choyo yu tsünü atsüta ihsa te ngure. Atsü rosü tsü hiba choyo yu la yocho rosü tsü Daniel bekhyah la minü, azikehrü Daniel-nü, Jisu Khrista ronungba, hi nengdang müngucheh khüdu yonü lile, hiba choyo khüdu yonü lile. Ihsanü Daniel khüdu la khode thingrünü, hiba Daniel thenge khüdu la tsünü, ihsanü khode thingrünü, hila, alimih yo, thsayahiya, alimih la nguchiba, nengdang, hila müngucheh khüdu, vision khüdu, Daniel-nü ngunü lile. Hila tsüta yonü lile. Daniel thenge arüh anyüla tsünü ihnü ta khire. Ihnü melang tsü trah yobacho ko hütsü romang nguba tsü hi. Daniel-nü tu melangcho, tu müngucheh, tu vision ngucho, atsü hi lile. Kihchi khüdu chah nyübongnü apüm lanü kilo chüro ko fo yacho. Ko kihchila tsünü kanglungrü arangcheh alang papa müjü chürocho. Alang papa kanglungrü kangti. Beast, B-A-S-T, beast, kanglungrü, amütsa, amükyo, hiba kihchi, kilo, khüdu minü ocean, sea lanü chürochoba, ihsanü hila ngure. Ihnü atsü apüm tsü khi müchore, tange kanglungrü nengdang tsü tu aikyo changdanung. Hiba khütaba hiba kanglungrü atranung ke kihlanü chüroba ko Jisu Khrista suronungba müngucheh anyüh tsü Jisu Khrista yanglih anyüh nengdang tuyo akita khiba comparison khiba liro atsüba tsü ihsanü tingtingnung. Hiba hi müngucheh hi BC tsi thüro la Daniel azikehrünü Tsingrangba-nü choyo yochoba trahchoba lile. Khode ihsanü hiba kihchi ocean lanü sea lanü hiba kanglungrü tsü müjü tsü atranung ke chürocho ko akhudiba kanglungrü tsü athingnung tsü kih khanying lion. Hiba kih khanying lion tsü abi khyang abi tsü akhyo kehba chürocho. Hila kihti la tsünü akhyo kehba chürocho ko hiba akhyo kehba tsü akhinü akhyo ko anü apüm tsü changkacho ko abi tsü nyitsarü kangcho ko nyitsarü lümlong kangsohcho. Ko atsüba te tsü, atsüba kihtaba te tsü abi khyang tsü Daniel-nü horn. Tsingrangba-nü abi yo kihta symbol ba tsü hiba akhudiba kih khanying kang tsü horn, abi yo symbol tsü horn. Ko hiba horn tsü so, ko abi tsü tu nengdang o khangla abi yo yangthsa thsanung, abi yo kingdom, abi yo yangthsaba tsü Babylon. Babylon yangthsaba te tsü horn, ko abi tsü kih khanying. Khütubinü anyemüyangnung abi tsü khanying tsü lion. Roar lion, atsü rosü abi khyang tsü tasü jücho. Ko atsüba yo atüzü khüdu. Anyüu la tsü shümüsü, khiba bear ihsanü tsiro shümüsü. Ko abi bela tsü tring asang mükakehba chürocho. Hiba shümüsü tsü. Ko abi bela tsünü hila nyitsarü tring asang mükakehba atsüba tsü chürocho kang abi khyang tsü abi yo tasü abi khyang yuva khüdu chaba tsü shutsü nükocho tsung pü yonü lile. Shutsü nükocho flesh eating animal. Hiba Tsingrangba yuva khüdu tsünü Amünyi yuva khüdu sü thsanung kohle abi khyang yuva khüdu jüba tsü shutsü nü kohcho tsung. Ko abi yo symbol, ko abi yo symbol, limih yo kuthsi symbol ba tsü silver, taripi lile abi yo tsü. Ko hiba taripi, ko abi khyang tsü, atsüro sü tsü, tase jücho. Ko hiba tsü sürü yangdi-o, sürü yanglih, whose kingdom? Khangla Persiarü. Abi tsü Persiarü yangthsaba nengdang, adesü khüdu atsüta yonü ihsa ngunung. Asangula tsü adesü khanying kyocho. Hila tsü leopard e, leopard tangi ihsa yulangnü nü khanying kyocho. Ihsa azengtacho la tsü tade lile. Ko arungcha tsü uza, uza kyo kehcho. Abi khyang tsü sü. Khodeba kihchilanü chürocho, abi rungcha tsü uza kyo kehcho. Ko abi yo symbol ba tsü imüying, imüying lile, ko hiba leopard, ko abi yanglih tsü, abi yanglih tsü tuo khangla grace. Ihsanü Alexander tunang tunang tangchiba tsü, atsüba power yo tsü, atsüba müngucheh yo tsü, hila yonü lile. Amüzüuba tsü, asang tsü sü khüta sü zele, tangi amüzüuba tsü khütang power, tase aze, abi tsü sü khangla re aze. Hiba amüzüuba tsü re aze, atranung, aringnung, abi tsü. Khütupinü abi tsü atranung, aringnung, kehba, atsüta imüyingnü, jingba atsa, abi tsü atsüta licho. Ko hiba, abi khyang tsü, abi khyang tsü achathare jücho, achathare, hiba. Atsü ihnü apüm tsü arüh tsü müwüre, ko hiba tsü abi tsü atüzü tsü iron, etse. Abi khyang tase tsü, abi yo symbol ba tsü etse, tase lile, ko atsü sürü yangthsa thsaba, khangla Romerü yangthsa thsaba. Hiba atüzü nengdang rore, Romerü yangthsa thsaba. Ko, abi khyang tsü, tase khüdu jüba tsü, atranung aringnung, tase khüdu jüba tsü, rinanü, rinanü tsuba, ko rinanü mükanaba dunü, jingnü thrümchiba. Abi khyang tsü tsünü rinaba dunü, ajingnü thrümnaba, khütupinü amütsa, ko abi tsü khütang kakingnü licho, boastful, khütang proud, khütang abi tsü hechinü liba. Ko hiba Rome yangthsabung abi bekhyah la Jisu Khrista surocho konü ihsanü müdhele. Atsüro sü tsü Jisu Khrista ronungba abi atsüba abi suronung bekhyah la atsütare yangthsarü lang müja nengdang Tsingrangba-nü azikehrü Daniel khyang BC 600 la choyonü thrayobacho. Atsü ihnü khüdu khanglang khüdu atsitsanü arüh lanü ihnü müyore, tunüo khangla ihsa chünye, ihsa yo nü tingke, ihsa ko khiba topic la ronung khangla, Jisu Khrista Tsingrangba nyitsarü tsurü, ba tsü la tsü ihsanü chekeko, chünye ihsanü atsüba tsü tingtingnung. Hila yanglih müza, the kingdom of the world, the kingdom of the world. Hiba nyi alimih yanglih müja nengdang. Khütupinü atranung, aringnung, khütupinü tase aze, arüh künyang nyecho künyang, arüh tsu nyecho tsu, arüh yung nyecho yungba, khüdu ihsanü atsüba tsü nguko. Atsü bekhyah, adesü Tsingrangba-nü Daniel te yu khüdu hita yonü lile. Daniel 7 arüh 9 la tsü hita yonü lile. Ihnü thingyade yangthsarü pümjiti yobacho ko lede liba nyüh khüdu tsü, nyüh khüdu tsü yangthsarü pümji yola khüdu chah pümcho ajingki tsü shurü kyo hila. Abi tsü hiba yangthsarü müja yoyoko, ati yangthsarü khüdu yoyorüba. Ko atsü müngucheh la tsü müze, abi tsü pathsa Daniel-nü müngucheh la ngucho lile. Ko hiba abi khyang tsü tase khüdu jonü lile. Ko abi hila arüh 10 la tsü khodenü, yukhaba bekhyah, yukhaba bekhyah chicho ko wakhati khangtrucho. Hiba kingdom, hiba yanglih amüngauba nyitsarü Daniel münguchehba tsüla, khodesü müchangkaba, khodesü müchangkanung, ko abi khyang tsü the judgment power, abi khyang tsü yukhanung jücho, ko abi tsü khodesü müchangkaba yangthsa thsanung. Hitoi yangthsa thsarü king linge, king and queens. Hitoi linge süla arüh khyang hiba power tsü müjücho. Tangi khiba müngucheh khüdula ngucho abi khyang tsüla yangthsa thsanungba Tsingrangbarü wakha tsü abi khehla zehle. Aparü khyang tsüla, aparü yangthsarü khyang la hila hita yonü lile. Apa kanglungrüti chahnü arüh tase khümeicho ta arüh aza chah tu linung mülacho. Hiba aparü yangthsa tsüla akhi kya arühnü khüta müpseh nyüro, arühnü khüta nyitsarü khingchi nyüro, arühnü khüta müi nyüro, arüh khyang limited power tsü arüh khyang jücho yo tsü hila Tsingrangba tsünü khütang tsitsanü ihsa te yonü lile. Khode hila yangthsarü pümji khüdula, adesü yangthsarü khüdu roba tsü ihsanü khiba azengtachola ihsanü khiko hila arüh thüre asangla tsü ihnü thiyade hila hiba münguchehla ihnü nyitsarü tsurü khüdu kyo ngucho. The Son of Man. Tsingrangbarünü hila yoba tsü, hila Daniel te yoba tsü nyitsarü tsurü. Daniel münguchehla Son of Man, Tsingrangbarü tsurü ko abi yo appearance, abi tsü khüta ngucho khangla abi tsü anyemüyangnung abi jingki tsü süba. Yangthsarünü hon taripi abi arüh throne, arüh pümjila külüpnye hiba münguchehla Tsingrangbarü tsurü abi jingki, abi yo appearance, abi yo athingnung, abi yo character tsü khütpinü ba, abi yo appearance tsü khütpinü ba. Ko abi tikehnung, to serve him, abi tikehnung nengdang tsü sürü khangla ihsanü hila khüde khiba nguro abi tikehnung nengdang tsü alimih la nyitsarü ahung atrah, all the nations, all the tribe, all the clan, arüh apümnü abi te mükhukehkonü abi mübünung ko abi thimüsunung ko abi hechinung. Hiri choyola ihsa hila pümrüri ku lile. Tsingrangbanü BC tsi thürola khiba choyonü liro Daniel azikehrü yola, atsüri yola, ahung atrah yola tsü choyoba tsü chünye ihsa hila pümnü lile. Ko ihsa hi Tsingrangbarü tsurüti, Tsingrangbanü khümchorüti lile. Ko abi khyang tsü, abi tikehnung tsü, abi khyang how to serve him. Ihsanü hila thingko ahung atrah apümnü ko abi khyang tsü tase jüba tsü, abi khyang zii jüba tsü, abinü alimih la yukhanung, yukhanung. The judgment throne, ko judgment book, abi khyang tsü yukhaba wakha, abi khyang tsü jolile, sü khyang sü müjo. Ko ihsa hila khütoi püm liro, ihsa sü Tsingrangbarü hiba amüsa, hiba atipung, khodesü müchangkaba, nü ih hila mükhola zehrü sü thsang, ate lirü thsang, ate ashi alungrü akang thsang, theza lazarü ta, apüm ihsa nengdang, hiba wakha, hiba judgment book, ihsa nengdang, hiba Jisu Khrista, Tsingrangbarü tsurü wakha tsü biyale. Ko ihsa apüm nengdang ready lile, ready lile. Atsü khiba choyocho, lipotinü khiba choyocho, atsü tikeh roko, adesü tikeh yale, ko hiba ihsa khüdu khanglang khüdu, nyümong khüdu, hiba wakha tsü ihsa nengdang judgment book, the living book, atsüba tsü ihsa nengdang khangtrunung lile. Hila, ihsanü arüh thüre khüdulanü, thüre anyüh tsü Daniel thünye arüh thüre khüdulanü, thüre anyüh tsü ta thali khile. Ihnü thingyade, atsü azikyah tsünü kakhing chocho ihnü yuchicho. Ihnü thingde kanglungrü amüzüuba tsü kyüsehcho ko afü tsü michangla thiyocheh trappecho. Khütubinü anyemüyangnung atranung ke hechi thimüsunge michangla trappecho. Useless, ash, arüh tsü kangkangpecho. Tu mah kangkangpecho. Tunüo khangla they are the worldly kingdom. Arüh tsü limihnü khenyeba, limih yo yangthsa yangrü akang thsacho. Ko arüh tsü they are godless kingdom. Tsingrangbarü müzehba yanglih thsacho. Shutsanü yangthsa thsaba arüh tsü yanglih thsacho. Tunüo arüh thsa tsü arüh rothsaba sayingkehcho. Seize the other well. Parü yo koro rocho khenungba arüh chah atsüba tase kehcho. Hiba alimih yangthsa thsa thsa tsü. Ko destructive idea. khütaba thsanyang jünung, khütaba kohnung, khütaba arorüh tsü müchehnung, hütsüba lümlong saying tsü arüh chah licho. Tanye arüh nengdang hütsüba tsü, it is a only limited power thsacho. They are mistrust kingdom. Mülunglangchehba yanglih thsacho. Arüh tsü lunglangchehba mühle. Arühnü khütang tsata yanung, tanye bekhyah khüdula arühnü khenyeba kohro ngukhangla wünü hütsüba yanglih arüh kurüm tsü müpehnung. Hütsüro sü tsü mistrust, evil spirit was in their life. Arüh akangla hiba mülunglangchehba saying kang lilicho. Ihsanü thenge, chenge khiba Konyak limih la tikehcho yu khüdu ta yonü lile. We trust them, but today we mistrust them. Ihrü chenge lungti yacho. Tanye arüh chah chenge mülungtiba akang khüdu kangko. Khütang lungti yarü nyitsarünü arüh ro kyasehcho. Arüh müpsehcho. Arüh khingchicho. Ba yoba tsü yujeba. Chenge limih yangthsa thsaba, tase yangchiba la, ihnü kohnung, ihnü thsanung, ba la tsü mistrust, hütsüba mülungtiba, amünyi saying kang li tsü, hütsü zehre, ko arüh nengdang, aza chah tu, arüh hechinyecho, tichinyecho lire, arüh khütang kakhingnü liba, khütang boastful, khütang müla müshinü liba, alimih la chenge, ihsanü tingkang la, sürü tsunorü nuclear weapon, tsunorü atsauba liro, kohro atsauba runüm liro, arüh khütang müla müshi, taking alimih apüm tsü arühnü kohnung mükaprübai. Ihnü sü kohnung mah, abinü sü ta külüp khangla, ihnü sü ta külüpnung mah, khütang külüprübai. Tanye hiba tsü, Tsingrangbarü tase nünü, minute second la thümkhang chaba. Tsingrangbarü tase nü volcano khütapde, khüdubi alimih la kinyapung forode, hütsüta, hütsüri ta khüdubinü tsunami rode la minute second la la changpehba, kohro amütsi lile. Hütsüba yo Tsingrangbanü hila misanü lile. Hütsüro sü tsü BC tsi thüro la, hütsüta Tsingrangbanü khiba azikehrü Daniel khyang yoba tsü Tsingrangbarü tsurü, Tsingrangbarü tsurü, the Son of God. Hiba Tsingrangbarü tsurü, nyitsarü tsurü, ba khiba khüdu kyonü liro, hiba ronung nengdang, choyoyo baba, ihsanü chenge Christmas khiba mungnung liro, hiba BC tenü, libo tenü, hütsüta apüm choyo roba tikehchoba khüdu lile. Ko hiba kanglungrü la kihchilanü chürocho. It is inside from the earth. Tanye süla khiba Tsingrangbarü yanglih Jisu Khrista ronung liro hiba la ninglang yanglinü nyükhi lanü yonü lile ko. Hütsünü ihsa abi hiba difference anyü tsü ihsanü nyichehnung tsütale. Alih yunglangnü limih lanü roba tsüla Tsingrangbarü müzeh. Tanye khiba ninglangnü khiba roba liro hila Tsingrangbarü lümchung ko Tsingrangbarü tsurü ko Tsingrangbarü nyitsarü. Nyitsarü nengdang rochoba lile. Hütsüeko ihsanü hila khiba limih lümlong liro hütsüba. Ninglangnü khiba roro abi yo character, abi yo attitude, abi yo living life. Hütsü khütubinü papa tsü Tsingrangbanü hila tsü yore. Ngusohnyere. Ko abi khyang tase khiba hiba Tsingrangbarü tsurü khyang tase khiba cho liro. Abi khyang tase chaba tsü alimih la yangthsa thsanung. Ahung atrah apümnü abi mübünung. Chenge ihsa Sangtamrü. Khiba ihsanü thungrü, jingrü, mungzarü, khünang tangchirüba. Alimih la adesü atru anyüh apümnü Jisu Khrista te mübürübai, abi te tsürübai, adrongnü akhümcho ngurübai. Ko abi yo tsunorü tsü tuo. What is the weapon of the Son of God? Tsingrangbarü yo tsunorü tsü tuo khangla abi tsü hiba abi yo tase tsü amünyi lanü lechehnung. Amünyi arüba lanü liba le tsü lecheh müdhenung. Abi yo tsunorü tsü the salvation. Akhümcho ko akangcheh. Hütsü Tsingrangbarü lile. Ko abi khyang tsü tase chaba tsü tuturo khangla tase atichi ko yangthsaba. Yangthsaba. The ruling power. The honor. Ihsanü khiba atichi liro, nyitsarü sü chah atichi liro, abi tsü limihnü khütang müdhere pü yochoro sü. Hiri atichi, tase, yangthsaba, abi khyang tsü hiri apüm chonü lile. Hütsünü, Mathi-nü, Mathi Mati-nü yu khüdu ta yonü lile, Mati 26 arüh roreba müja. Matthew chapter 26, verse 64 la Jisu-nü ta yonü lile. I yang roku, I nyitsarü tsurü, Tsingrangbarü tsurü, I hiba limih la roku, adesü I thali, nührünü nguchoro sü I thali ronung. The second coming of God. Abi khyang tsü atsaba tase tsü lile. Alimih la tase yangthsarüti, roku, yangthsako, thambeko. Finish. Tangi süla, Tsingrangba, hiba limih la roku, akhümchochoko, thalisü, abi yanglih tsü, abi second coming tsü, linung pü hila yonü lile. Ko atsaba yanglih tsü, khodesü müchangba yanglih. Ko, khodesü atsaba tsü mükohchehba yanglih. Jisu Khrista yanglih tsü achomang amüinü jingli liba. Atsünü abinü kohchehba, his victory power, abinü tula kohchehre kongla, amünyi Satan-nü asü michah yangthsaba. Asü michah yangthsaba, ta yonü lile ko. Hebrew 2 arüh 14 la tingkang la. Asü michah yangthsaba, atsülanü Jisu Khrista-nü kohchehchoba yo lile. Victory over the death. Asüba lanü kohchehcho. Asüba lanü kohchehba, khodesü müchangkaba, akang eternal life. Atsü ihsa khyang kohchehcho atsü lile. Amünyi tase tsü abinü atsaba tsü thsangyangjüko, destroy, atsaba amünyi jingki tsü apüm tsü thsangyangjüko. Ade akhi kya chah nengdang, bekhyah limited nengdang, amünyi Satan khyang tsü yangthsa thsasohrübai. Abi khyang tase müzeh, abi tase müzeh, tangi süla nyümong khüdu abi sü arangro kula, khodesü müchangkaba, eternal pit, khodesü müchangkaba, mümimi la abi sü nü yonungba ihsanü ngunü lile. Hiba Jisu Khrista yo abi yo jijü tase tsü to khangla nyitsarü yola mungba. Emmanuel. Emmanuel, ihsa Christmas bekhyah Emmanuel ba dangchirübai. Tsingrangba te lede tsüba. Nüte ite lede Tsingrangba-nü tsünü, tronü, hakamnü, caring life. Ihsa khyang hakamba he. Nü tu changnangro, nü tunü nü phamülingro, nü tunü chungcharo, nü khatacho, nührü family tsü tu, ba Tsingrangba. Yangthsa thsarünü nü khodesü tsüta mütsingdhingre. Ihsanü chünye India Prime Minister, India President yo, ihsanü khodesü müshire chere. Atsüro sü tsü, yangthsa thsarü khüdula tsüta. Tangi Jisu Khrista la lede, ihsa akang la, amürü la thsang, changnang changsi la sü thsang, chungcha la sü thsang. Lede ihsa te liba Jisu Khrista. Ihsa adrongnü lümre cancer nü, amütsanü süba, thsalonü kyaseba, nyitsarü amütsa hila mükhümchonung thsae. Shutsa tsüla, tunang khüdunü tsinung, tangi süla. Tsingrangba akhümcho lirü tsü, nü tunü sünye süla, tunü sü sünye süla. Jisu Khrista-nü khümchorü tsüla, lede amüsa jingki keba Khrista yanglih la, abi tsü linungba, hila yonü lile. Ko abi te liba lirü tsüla lede secure life. Atrü arüngnung tusü mühle. Ko abinü lede amünyi michah akoh jüre. Mücha mungdungrü, drugs tsurü, khütubinü amütsa, khütubinü nyitsarü müpseh lirü sünüsü mükohchehre. Alimih yuzingnü nü jail la rangyonung, kyaseh pehnung, yangthsarü bekhyah la rü khosehnung, müpseh pehnung. Tangi Jisu Khrista yanglih la la, hiri apüm tsü amüinü kohchehrü, family mütsarü, nüta nühingrü, nyitsarü müpsehrü, amükhiu nguchirü, apüm tsü abi amüinü kohchehkonü, atsüba tsü mülijükonü, akünyang atachinü, akhümchonü, mülijüba Jisu Khrista akohba tsü abi lile. Ko hiba Jisu Khrista yo tsunorü tsü abi yo weapon tsü tuturo khangla adesü ihsanü dhingnung abi tsü jüba giving. Jisu Khrista yo tsunorü tsü tu khangla giving nü changnangrü nü chungcharü Tsingrangba-nü atachi jüba, akünyang jüba, divine healing power, abi jüba tsü, ajüba lile, abinü jüba, pungro hiro jüba, amüwa jüba, atsü Tsingrangba rü tsunorü tsü atsü lile. Atsüko, ihsanü, khode dhingrünü, nyitsarü adrong hiba, khütubinü amütsa, tunüsü mürasechehba, government-nü mürasechehba, müchamungdhongrü drugs tsurü, Jisu Khrista amüita sünü tu, nyitsarü atsa kangsohba, nyitsarü nyecheh kangsohba tsü, Jisu Khrista zita sünü tu, ihsanü ngure. Khodesü, Jisu Khrista-nü, abi yo tasü, abi yo power bichinü, hey, nü rung hey, ninglang yanglih rung hey, hita müsang le hita thsanung hey. Khodesü hita müsare. Peace. Abi la khütang peaceful mind, khütang arangchonü, itsurü, itsulatü, nü ade yaba, nü ade liba, akang la tsü, nü atsüba saying tsü mütsa, atsüba lili tsü mütsa, nü khode ronung, ihnü trahti la yingyale, nü khümchonung, nü müwajünung, nü nyitsarü kangsohnungba, yingyale. Khütang rangcho, Tsingrangba-nü nü, atsüta Jisu-nü nü, ihsa nengdang, khütang atsüta rangchonü, kyangchünungba, müwajünungba, lang thongusohnungba, lede atsüta jürüba. Sürünü Khrista yang roro. Arüh kang tasü asi khüdu jüba tsü Holy Spirit. Anün müsanü arüh jingsohkonü. Abinü khode, anün müsa abi kang yaro. Abi kang tsü abi tasü boldness power khüdu nguberüba. Parünü müchochehba tsü abi chochehrüba. Parünü müyachehba tsü abinü yachehberüba. Parünü mükohchehba tsü abinü kohchehberü. Arüh kukhi bekhu mütsichehba tsü hiba Holy Spirit, hiba anün müsanü thongu tasü arüh kukhi la patsa khüdu atsüta akoh ngutsirüba. Ihsanü atsüta thali. Parü yudsi yang khüdu ronung. Hila tsü nyitsarü adrongnü nyimenung yu kohle ta nyi mülang pehjüng. Ihsanü khode Muslimrü. Muslimrü yangthsa ihsanü khode roronü. Ihsanü müdhele, ihsanü yukheh khütang yuchile. Muhammad. Ihsanü arühnü Prophet Muhammad, Muhammad tu chola arühnü mükünyangnung. Tangi Prophet Muhammad, azikehrü Muhammad pü tsinung. Ko hiba sü, abi sü, iro sü, ailüm chungcharü khüdu thsacho. Kang yürela, abi kamütheo kukhi la phamüling licho thsa. Atsü konü abi isolate. Khütubinü abinü patsa Arafat azong la wünü püm püm abinü amüling khütang atsüta lonely akang atsüta lirocho. Atsütade yukheh tsünü yoba tsü ninglang riwürü Gabriel-nü abi te chota chorüba. Abinü ninglang riwürü Gabriel-nü abi te Tsingrangbarü yu yochoe konü abinü atsüta Tsingrangbarü yue konü abinü tsingyunung dikehcho. Atsüta nguchinung atsüba abi Islam yangthsa tsü thranü atsüta abinü nguchinung dikehcho. Khode abinü atsüta ronü ade tsü Mecca. Khiba Mecca ade liro Arab country la atsüba yanglih tsü abinü müchehcho. Nü müchehcho ko abinü mücheh konü atsüba Mecca chenye khiba Muslimrü limih apüm lanü lakh lakh haji würeba khiba liro atsüba tsü hiba Prophet Muhammad-nü müchehcho lile. Ko alimih la Muslimrü zikehba tsü apatunü sü mah tsunorünü. Khütoi Muslimrü against thsaro arüh apüm tsü müpsehre chenye minü ihsanü ngure. Pakistan la thsang Islam country la thsang sürünü hiba awoba chonü la minü Sri Lankarü khüdu Pakistan la abi factory la aziba malik tangi sala abinü Muslimrü arüh Quran nengdang amütsa khüdu aikyo chocho nenglanü abi tsü rinü akap minü ko arüh atsüla nguchirünü abi müpsehcho tase pehcho ihsanü ngure. Atsüro sü tsü Muslim yangthsa la atsü lile. Tangi hiba ihsanü khode chenye Muslimrünü haji yoro. Atsüba haji sü Prophet Muhammad-nü Arafat zong la wücho. Ko abi atsüba haji la wüde abi changnangnü abi sücho. Atsü Prophet Muhammad tsü ko abi yukheh tsü atsüla thambeko, thambeko. Ta ihsa chenye Jisu Khrista akang liba chenye nünü ihnü khode akang khakuchi ichü tsalang melang ro chotaba tsü yujeba te choro ngusohba tsü chotaba tsü ade ko lede müchangkaba chotaba tsü abi lile. Hiba Islam-nü, Islam yangthsa thsabanü Quran nenglanü nyitsarü hajar lakh adrong müpsehko. Jisu Khrista-nü million million nyitsarü adrong akhümcho jüko. Jisu Khrista suroba nyümong ihsanü mübünung thsarübai. Abi khyang anengse jürübai. Hila Jisu Khrista tase zi tsü amüi kyangjüba, jüba, ko troba, nyitsarü atsa kangsohba, kukhi la künyang tanü lisohba, apohkiba suro la liba tsü thimüsuba, atsü Tsingrangbarü amüi chijü tase tsü lirübai. Ko nyitsarü amütsa, lasih king amütsa, khürü khüshinü, lümlong anyüh hiba liba, nyitsarü tsiminü, nyitsarü atsa kangsohba tsü, Jisu Khrista tsü khode ihsa lasih akang tholümlang, nü yorünü, nyitsarü tsiminü, khütobinü, longlüm atachi atsa kangbeba tsü, atsü Jisu Khrista yo tase lile. Khangla, chenge, nü itsü khiba tasenü noyaro. Alimih la, khiba, alimih yangthsa, khiliro, atsünü nü tsü, rinü, atsüla, atsüba tsünü nüra. Mahkhang la, Tsingrangbarü tase tsünü ihsa tsü noyaro. Khiba amüwa la tsiyaro. Khiba character, khiba attitude, khiba saying kangli, khiba lili tsünü ihsa akang tsü liyaro. Ihsa Naga limih tsü liyaro. Atsüro sü tsü, chenge. Ata ihsanü, anyemüyangnung, atranung, yukheh, khütang ihsanü yuchire. Tangi ihsa Nagarünü tu, ihsa yutsirü khürünü tu, atsüba yukheh tsü külüpchürüba, amütsa thsarüba, parü khingchirüba, parü nashiki sosohrüba, khürü apohki la chürosohrüba. Atsü khangla, khiba yangthsa la ihsa tsiro. Ata ihsa NLTV news la khüdu thingba tsü, afürü khüdu rangku ihsa Burma camp lang scooty füyacho, ko atsüba tsü, abüdongba tsü, abi tsü hotel la nguchi yale, afüba tsü kubede yale, ko afüba tsünü abi yo master key hiroba abi yo scooty füko, ko abinü yore, abi tsü trezarü tue, hi scooty itsurü yoerüba. Kang hotel yonglang pümba tsünü hiba tsü iyo scooty rüba. Hiba abüdongba thsanung. Ko police ko amünyi la lirünü tsingdhing kya ode tsü afüba tsü scooty fünung rocho. Tangi abüdongba yujeba tsüla kuyonglang hotel la nguchiyaba tsü thsacho. Afürünü khüta kubede parü koro fünyelangnü arahkheh minü hi iyo itsurü yo koroe pü yoro amünyi khiba mütsing, atsanyang mütsingrü, hiba amünyi tsünü chengesü. Ihsa yujeba Tsingrangbarü tsurü tenü, Khrista Jisu Khrista tsiti abi shütsü amükang kangsohrüba. Atsüba tsünü chenge ihsa tsü Khristarü tase zila tu ihsa likhangla, ihsa anyemüyangnung akünyang amüwa la akang la linung konü hiba Tsingrangbarü yu akhikya changdare, Tsingrangbanü abi yuchirü apüm müwajüng. Ihsanü khi mütsanung, dangkhidangnang, khüdu kyonü ihsanü changkanung, ihsa dangkhidangnang la, ta lümcheh nyere, nü ih akang la, khiba force, khiba power, nü yaro, lango khüdu la tosü, alimih yo tasenü noya khang la, Tsingrangba hiba la ih kohchehchang, ihsa, nünü khiba alunglüm, chizü atsa chonü liro, atsüba, tase akang la ihsa tsehsoh konü Tsingrangba te dangkhidangnangnung, nü kurümrü, nü shangrü, jail kula lirü, khürü tosü hiba shang, hiba lümlong amütsa hiba sürü liro, sürünü changyang yaro, arüh nengdang sü. Ihsa lümcheh Tsingrangbarü akang asi tsü arüh kang minü müwajüng konü dangkhidangnangnü ihsa hila, ihsa deacon Chamosenü zikanü dangkhidangnangnung kihchi yingre, müchang dangkhidangnangre. Hallelujah. Nü khyang tu, anengse, atichi.